Kobor hoóde íba jonnotor bagizar bútotti uggúa bagiza óibo bóle, yáto jahannamor gañrár bútotti uggúa gañrá óibo bóle. Ei Nobi alaihissalatu wassalame beci cúndor gorí ore buzái diyé, añára hádis aijja fúniyo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. إنما القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. إلى آخر الحديث. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, hoóde kobor zibá asé íba jonnotor bagizar bútotti uggúa bagiza bonibo, yáto jahannamor gañrár bútotti uggúa jahannamor gañrá bonibo. Toi jonnotor bagizar bútotti uggúa bagiza bonibo de, yáto jahannamor gañrár bútotti uggúa gañrá bonibo, hoóde hotá yián. Ela keéngorí ore añára buzíyum, añárar hobor gúa añárálla ki jonnotor bagiza bonibo, yáto hobor gúa añárálla buli ore jahannamor gañrátti uggúa gañrá bonibo. Añára e hotá keéngorí siníyum? Te aziya Nobi alaihissalatu wassalamor hádis ókkol, becumar hádis añárálla buli ore rakí di giyói. Añára inoré noforír, maaniyó nozanir, forí zanileyó, sinileyó amol nogorír. Te huzur sallallahu alaihi wasallame keén hoiyé, hoóde hobor hoóde íba jonnotor bagizar bútotti uggúa bagiza bonibo, yáto jahannamor gañrár bútotti uggúa hoóde jahannamor gañrá bonibo, eén hoiyé. Te ze manúiccúaye bála ham goríbo, namás foribó, sodaka háirat goríbo, ene nek amal ókkol goríbo, beci beci tosbihat ókkol, Allar zikir ókkol goríbo, íballa buli ore asé jonnotor bagiza bonibo hobor hoóde íba. Íbaye nek amal ókkol zin gorí giyé háyate táite. Ene ér bútore hobor hoóde íba honíkkar hásob nosob, añár hándan beci boro, aññí beci zomidar, aññí beci fucála, aññí beci towangor accílam, aññí beci dase powerful manúic accílam, aññí hár levelor mazé dase ki uñca tobkar manúic accílam, etolla añár hobor cántir gór óibo. Kiyólla aññí duniyat zendilla cánti gorí accílam, añár hoboró añálla endilla cánti óibo. Eén hoiyóre báfedde óile yián golot óibo. Hoborottí, hobore yián nosínibo de tuñí bála accíla né náki hóraf accíla, tuñí fucála accíla né, zomidar accíla né, towangor accíla né, fokir accíla né, hobor yián nosaibó. Hobor hoódde ki, endilla amal ókkol íbaye loi aiccé, ziín híbattí moronor baade lagibó, héndilla amol ókkol íba loi aiccé de óile, tóile híba bála ham goijjé buli hoó zaibo. Tóile íballa bólere hobor íba bagizar bútotti, jonnotor bagizar bútotti uggúa bagiza bonibo. Ze manúiccúa bála ham no goré, nomás ó no foré, sodaka háirat ó no de, zakat ó no de, Allar naformanir ede asé giya ham ókkol bekkún goijjé, ekkán ó no cúçe. Ene endilla zikir ókkol no goré, Allar yadgarittú dur accíl. Mone hoó de endilla soillé. Nomás no foré, thaim mozin nomásor pabondi no accíl. Honó kisimor de asé bála amol ókkol no goré. Ene nomásottú behóbor accíl. Nomásor hóbor no rakító. Nomásor azan fúnile nomás foribólla dil towajju no óito. Endilla de asé bura amal ókkol goríyore duniyattú fúrai giyói. Híballa hóbor jahannamor gañrar bútotti uggúa hoó de gañra bonibo. Mesal onoráre dile buzít faribá. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor holizar tukura Hozrote Bibi Fatima rodiyallahu taala anha entekal ónor baade zettót mazé maiyot hoboror sámne loi zaiyóre házir goijjé, Hozrote Abu Zar rodiyallahu taala anhu ye de asé hoódde, ó hoboror de asé miçi, hoóde aziya toré har Tor hañsé hará ainní tui hoói faros né? Eén uggúa hásti hoóde tor hañsé ainní, zibá hoóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hoóde holizar tukura Fatema, Ali rodiyallahu taala anhur dase bibi, Imame Hasan wal Husainor dase amma, aijja híbare tor hañsé ainní tui saic keéngorí hób. Yíanor ekkán gorí kéyal rakís en hoiyé. Hoborottú juab dedde, ó Abu Zor, añí hoóde hásob edde nosobor dase rakíbolla añí hobor ibá boinní de noó. Har hándan bála, honnúa hoddúr tobkar, honnúa bicí mortoba, honnúa bicí namdar, honnúa bicí fólana fua, fólana zi, iín saibólla añí hobor boinní de noó. Añí hobor uitálla boinní de, zibáye hoóde bála amal ókkol goríyoré hoóde añár hañsé aibó, hítalla bóliyoré dase añár zaga. Añár hobor ibá uitálla noó, zibá hándan bicí nosob bála, uñca tobka nosob, uñca tobka hándan, uñca tobka powerful manúic accíl, híballa bóliyoré añí hobor ibá boinní de noó. Hobore juab diyé de. Hádis fúne Abu Zor rodiyallahu taala anhu ki hoiyé? Abu Zor rodiyallahu taala anhure hoborottú ki juab diyé, añára hádis fúni. يا قبر أتدري من التي جئنا بها إليك؟ هذه بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه زوجة علي المرتضى. هذه أم الحسنين رضوان الله عليهم أجمعين. Hozrote Abu Zor rodiyallahu taala anhu ye hoódde ki, يا قبر, ó hobor, أتدري من التي جئنا بها إليك؟ Hoódde tui zanos né aijja tor hañsé haré házir goijjí, haré ainní tor hoboror mazé dibálla? Hoódde بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zar fua, holizar tukura Fatima rodiyallahu taala anhar dase ainní de, en hoiyé. Mane, aró ki hoiyé, Hozrote Abu Zor rodiyallahu taala anhu hoiyé, هذه زوجة علي المرتضى. Ibá Hozrote Ali Murtada rodiyallahu taala anhur dase bibi. هذه أم الحسنين. Ibá hoódde Hozrote Imame Hasan, Imame Husain rodiyallahu taala anhumar dase ma. Íbare házir goijjí de en hoiyóre miçire hétab goríyoré hoiyé. Fúno hoborottú Hozrote Abu Zor Gifari rodiyallahu taala anhure ki juab diyé hobore? يا أبا ذر، ما أنا موضع حسب ولا نسب، إنما أنا موضع عمل صالح، فلا ينجو إلا من كثر خيره وسلم قلبه وخلص عمله. Allahu Akbar. Hobore ki hoódde? Ó Abu Zor, ما أنا موضع حسب ولا نسب. Hoódde añí hoódde hasob nosob rakí de, hándan rakí de, ene corafot wala hándan, ene ala dorijar hándan, hándan rakí de, hándanor pecan gorí de zaga no. Ene, إنما أنا موضع عمل صالح. Hoódde becók añí hoódde hon zaga hoi faron né hobor hoódde íba, hoódde amole saleh, nek amol loiyóre aiyé de hítare rakí de añí. Ze niki nek amol ókkol goríbo, añí hítare rakí de, hítare rakí de. Hobore juab de de. فلا ينجو, nejat no faibo hoódde manúic íbaye, إلا من كثر خيره. Hoódde zibar amolor mazé bec bec dase háir ókkol táibo, nek amal ókkol táibo, bec amal ókkol táibo, háire kosir ókkol táibo. Bála amol ókkol zar amai namalor mazé táibo, hítare nejat faibo de hoborottú, hoboror azabottú híte basi faribó de. وسلم قلبه, kolbe salim ze zurai faijje, Allar dinor uore dase estekamot tái faijje, mane Kuran edde hádisor uore etminan óiye, duniyare cúri diye, duniyar loiyóre razi no, akerot loi razi óiye, Allar hoiye de hókum motin soille, Allah mana goijje de hínottú ehteraz goijje, hoódde kolbe salim zurai faijje de hítar zaga hobor yián, íte nejat faibo. Hozrot Abu Zar rodiyallahu taala anhure miçiye juab dedde. وخلص عمله, ar háles Allalla goijjé dé amol ókkol. Maincóre dahái falla no, maincé ruzadar hoi falla no, maincé nomazi hoi falla no, maincé bála manúic hoi falla no, maincé bicí sodka hairat goré dé manúic yián hoi falla no. Mane bicí bicí háles amol ókkol zin Allalla goijjé, sirif Allaré razi goríballa goijjé, hóde hítar zaga hobor yián, hobor ibár mazé híte nejat faibo. Íte Rosulor zerfua ók, yáto Rosulor zerfua no ók, am mumen ze honikka bála háire amal ókkol loiyóre aiccé, ítalla zaga. Fúnon né ze. Hobore Abu Zar rodiyallahu taala anhure juab dedde, añí hásob nosob hándan walar rakíbolla boinní de zaga no. Añí uitar zaga zibáye amale sóalehe bála amol ókkol goríyore añár hañsé aibó, hítalla bóliyore nejator zaga. Hítar rakíyum nái hoboror mazé. Ela báfi só báiyain, zitara nek amal ókkol gorér, hítaralla bóliyore fualor gila fur furi giyói. Moronor fúañti fúañti hoborot cánti, akérotot cánti, duniyat mazé íbaye tura kodor ocánti tákileyó, lekin dase jonnotor mazé bila hísab zibár cúru asé, entehá nái. Endilla ekkán abadul abador zindigir cánti dase íbaye hamai loi giyé buli hoi fari. Te zitara mor muhtarom báiyain ókkol nomazor pabondi nái, zakat, sodka, háirator pabondi no goró, Allar loiyóre naformani gorí goríyore hayatore dase borbad diyó, Allah hoiyé de héng goríyore dase no solo. Hóde hítar mesal, daktor Ekbal rahmatullah alaihi dase hoi dahádde, فرقۂ تقدیر کو ممکن نہیں کرنا رفو، سوزنِ تدبیر سے گر عمر بھر سیتے رہو۔ Zalla nái, talla mezbainnar bari to nái hóde. Mane, hóde honikiyór hoor fári giyói, bañc fári giyói, yíanoré sílai diyóre, fatti diyóre, maramot goríyore zura loibor hóde emkan asé. Zar 3.5 oilla kual fári giyói, duniyar mazé Allaré razi gorí no fare, 60 bosór hayat Allalla bóliyore kurbani no diyóre duniyalla borbad di félaiyé, hóde híte ek koto tobah ói giyói, híte borbad giyói. Te mor muhtarom báiyain ókkol, Allah taala ye dase añáráre háire kosir bála amal ókkol goríbolla Allah ye añáráre toufik douk. Allah taala ye dase añáráre buzíbar toufik douk. Islamore dase nizor sinar mazé ozai loibolla, Kuran edde hádisor mozin amol goríbolla Allah taala ye añáráre toufik douk. Fuain hiyal goró, fuaindore ebadot guzar bano, Kuran telawot goráiya bano, Kuranor elóm cíko, hádisor elóm cíko, ar no dekíle háliya kiyamotor moidanor mazé e fuain íne tuáñráre dóri dóri dase jahannam loi zaibo. Allar hañsé dase teya ken kosuruwar teraibo. Etolla fuaindore din cíko, fuaindore dase din dórmo mozin solibólla torbiyot rakó. Allah taala e bekkúnore hedayote tamma ata gorouk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.